Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sahabat peternak Sulawesi. Nah, di video kali ini teman-teman saya akan mengadakan pengecekan terhadap ayam-ayam yang ada di belakang samping saya ini, dikarenakan beberapa hari ini telurnya itu atau produksi telurnya itu agak menurun, terus nafsu makannya juga berkurang. Nah, apakah ayam ini kenapa, sakitkah atau bagaimana? Nah, teman-teman sahabat peternak Sulawesi, sebelum kita mengambil tindakan pengobatan, terlebih dahulu kita harus mengetahui keadaan atau kondisi penyakit di mana obat perlu digunakan. Indikasi obat akan selalu ada di setiap label kemasan obat. Misalnya, obat antibiotik untuk mengatasi infeksi penyakit seperti Coryza ataupun CRD. Dengan gejala pilek dan keluar lendir pada hidung yang disebabkan oleh bakteri Avibacterium paragallinarum yang menginfeksi sinus infraditalis atau rongga hidung yang memiliki sedikit pembuluh darah. Oleh karena itu, hanya sedikit obat yang dapat mencapai organ target sehingga disarankan menggunakan golongan antibiotik yang memiliki daya serap ke jaringan yang lebih tinggi. Contohnya, produk yang biasa saya pakai ialah seperti amoxicillin, Proxan S, Doctril, Neomeditril, Duoco, atau Erisuprin. Dalam pemilihan antibiotik perlu juga adanya perhatian khusus mengenai resistensi antibiotik. Resistensi antibiotik adalah sebuah kondisi meningkatkan ketahanan bakteri terhadap daya kerja antibiotik tertentu. Akibatnya, bakteri menjadi tidak sensitif atau kebal terhadap suatu jenis antibiotik. Resistensi antibiotik pertama terjadi akibat pemberian dosis yang tidak sesuai, pemilihan antibiotik yang tidak tepat, dan pengobatan yang tidak tuntas menyebabkan. Kedua, karena antibiotik dari golongan yang sama digunakan secara terus-menerus. Dan penyebab ketiga berasal dari bakteri itu sendiri, misalnya bakteri mengalami mutasi genetik, enzim, maupun perubahan reseptor pada tubuh bakteri tersebut. Solusi yang tepat untuk mengatasi resistensi ini ialah dengan mengkombinasikan obat secara sinergis, serta yang terpenting yaitu melakukan rolling antibiotik. Setelah melakukan pengecekan, ternyata ayam ini mengalami gejala CRD. Dan di sini saya memakai Festret dimix dengan Becom untuk disuntikan pada ayam-ayam tersebut. Dosis atau aturan pakai merupakan pedoman penting dalam pemberian obat. Pemberian dosis yang kurang akan mengakibatkan ayam tak kunjung sembuh. Begitu pula jika dosis yang diberikan melebihi batas, hal ini akan mengakibatkan kerusakan organ tubuh bahkan kematian. Sebelum memberikan obat, langkah awal yang harus kita lakukan adalah membaca dengan teliti petunjuk yang ada pada label di kemasan obat. Teknik pemberian obat menjadi hal yang penting untuk diperhatikan. Pemberian obat bisa optimal jika obat mampu mencapai target organ atau lokasi penyakit. Secara umum, obat dapat diberikan secara oral, suntikan, atau parenteral, atau dioles, atau topikal. Pemberian obat secara suntikan seringkali dilakukan di bagian subkutan atau di bawah kulit leher bagian bawah atau intramuskular tembus daging atau otot pada paha atau dada. Teknik ini akan menghasilkan efek pengobatan yang relatif cepat karena tidak melalui proses absorpsi di saluran pencernaan yang relatif lama. Keuntungan lainnya ialah dosis lebih terjamin dan efeknya cepat. Namun, aplikasi teknik ini menyebabkan tingkat stres ayam relatif tinggi, membutuhkan waktu lebih lama dan membutuhkan keterampilan khusus. Teknik parenteral atau suntikan subkutan dan intramuskuler juga dapat digunakan untuk vaksinasi.
Dalam menunjang keberhasilan pengobatan penyakit, penggunaan obat tepat perlu didukung oleh faktor manajemen kandang dan penerapan biosecurity yang baik. Nah, teman-teman, sahabat YouTube Peternak Sulawesi, demikian dulu video dari saya. Sampai berjumpa di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.